Leḥbab i ɣ-d-yettwalin, atmaten tiyessetmatin, di mkul amkan, ama di tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer s lekmal-is, di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, di Wergla, anda ma tellam, sslam n Sidna Ɛisa Lmasiḥ fell-awen. Lehna d talwit ad d-ters fell-awen, deg wulawen-nwen, d tudert-nwen, deg yexxamen-nwen. Tikkelt nniḍen aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen s ttawil-agi n tilivizyu, i wakken ad wen-d-nessiweḍ lexbar n lxir yeɛnan agellid Lmasiḥ, u daɣen ad nesqerdec tagella taqdimt, yeɛni l'Ancien Testament, ad d-neḥku ɣef Musa akken d-nebda yakan. Nekkni neɛreḍ, nekk akked watmaten-iw i yellan dagi gar-aneɣ, mreḥba yes-wen a Ɛebdelqader, mreḥba yes-k a Dda Yidir. Tanemmirt-nwen imi d-terram i leɛraḍa-nneɣ n kul ass. Yeɛǧeb-aɣ lḥal di ma. Ṣaḥit. Ay d-nesfullatay. Ok. Atmaten tiyessetmatin, qqimet-d yid-neɣ, ad nernu abrid-nneɣ, nenna-d abrid-nneɣ iḍul, abrid-nneɣ d amecwar, lameɛna yessawaḍ. Akka a Ɛebdelqader. Amin. Ihi, mebla leɛḍil, kra imeslayen, ad nernu ad nerr tidwilt-agi daɣen tger ifassen n Sidi Ṛebbi, ad lebɣa-k ad d-tẓalleḍ akkaki, ukan Sidi Ṛebbi ad tt-id-idhen s ṛṛuḥ-is. Amin. Amin. A Sidi Ṛebbi, a Baba-tneɣ deg igenwan, ɣas ma yella ur nezmir ara, yerna ur nezmir ara, tazmert-nneɣ txuṣṣ, lameɛna s yis-k nezmer aṭas. Xaṭac d keččini i d-ixelqen ddunit-a, d kečči i d-isersen tazmert-ik fell-aneɣ. Ad k-neḥmed, u ad k-neckeṛ, u ad k-nefk tanemmirt tameqqrant a Baba-tneɣ ɣef wawal-ik i d aɣ-d-tefkiḍ, i wakken-nni ad nissin, ad nɣer, u ad nẓer d acu i txedmeḍ deg zzman iɛeddan, i wakken-nni ad nẓer d acu ass-agi-nni i nezmer ad nexdem. A Baba-tneɣ deg igenwan, ad k-neḥmed u ad k-neckeṛ ɣef wawal-ik, xaṭer d tidet, awal-ik d ayen si tebniḍ ddunit, d ayen ireṣṣan. Win yebnan ɣef wawal-ik ur itteɣlay ara. Amin. Ay d-nessuter, a Baba-tneɣ deg igenwan, ɣef yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tbarkeḍ deg wawal-ik, u ad tbarkeḍ deg-neɣ, ad tbarkeḍ deg waytmaten-nneɣ d taysetmatin-nneɣ, akked wid i d-iṭṭafaren nnubat-ayagi-nni. Amin. Barek deg-sen, ay agellid, ssimɣur isem-ik, ɣef yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Ṣaḥit a Ɛebdelqader, ṣaḥit i Baba Ṛebbi. Bɣiɣ kan daɣen ad d-awiɣ lwelha-nwen, aytmaten tiyessetmatin d-ittwalin, a wikad ur yeẓrin ara belli llan les DVD, llant les cassettes akkaki, les films, ayen yeɛnan akka lɛahd aqdim, ama d laṣel n ddunit, ama d Sidna Ibrahim, ama d Sidna Nuḥ, ama d iqeddacen akk daɣen zzman n Sidna Musa, Yusef, llan ttnuzuyen di tmurt, aniwer truḥem akka kan tafem di win d-znuzun les cassettes vidéo, neɣ d-znuzun akka les cassettes akka n leɣna, neɣ tzemrem ad tent-id-tḍelbem, nekkni ad wen-d-nefk talsa, ad wen-d-nefk l'adresse, anda i tzemrem ad tent-id-taɣem. Ukad akka d lbaɛ i ttnuzun, axaṭer d lxedma i ten-xeddmen, ttnuzun, yernu ɣlayet ara aṭas, 21000 akka n Lezzayer, neɣ ahat wwiḍent ara. Ma yella ur tesɛim ara idrimen, akka tebɣam ad tent-id-taɣem, ur tesɛim ara idrimen, ḍelbet akkaki iqeddacen akkaki n tmezgidawin, nihni ad wen-t-id-fken daɣen s lferḥ, kenwi ad twalim. Si leɛḍil ḍefret-aneɣ-d akkaki deg wayen akka ad nɣer akkaki, ad nkemmel abrid-nneɣ ɣer zdat. Bɣiɣ ad s-fkeɣ asawaḍ i Dda Yidir, kemmel-d akka ad d-teɣreḍ kra n tseddarin, neɣ ma yella kra tesɛiḍ akka ad uqbel, ini-t-id. Nebɣa ad nkemmel ɣer zdat, tura nesla-d di tedwilt iɛeddan belli Musa, llufan, yettwaṛebba-d akkagi. Tura si ger zdat, si tseddart tis 11 ɣer zdat, ad nwali asmi yuɣal d argaz d acu yeḍran. Ihi tura ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad nesmeḥses cwiṭ d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayagi. Yura ihi dagi, yenna-d asmi i yuɣal Musa d argaz, iṛuḥ ad iẓer atmaten-is iɛebṛaniyen, dɣa iwala amek i nɛettaben di lxedma. Taswiɛt kan, yeẓra yiwen umaṣri yekkat yiwen seg watmaten-is iɛebṛaniyen. Mi yemmuqel ulac, yufa ulac ula d yiwen zdat-s, dɣa yenɣa amaṣri-nni, yerna yeffer-it daxel n ṛṛmel. Mi yuɣal azekka-nni, yufa sin iɛebṛaniyen ttemseččawen. Yenna Musa i win akken iḍelmen: "Acuɣer i tekkateḍ arfiq-ik?" Yerra-yas: "Anwa i k-id-isbedden akka d lḥakem fell-aneɣ? Ɛni tebɣiḍ ad yi-tenɣeḍ akken i txedmeḍ akken i umaṣri-nni?" Mi yeẓra Musa belli yeffeɣ lexbar, yugad. Yesla Ferɛun s wayen yeḍran, dɣa yettnadi ad yenɣ Musa. Lameɛna Musa yerwel, iruḥ ad yezdeɣ di tmurt n Madyan. Mi yewweḍ ɣer dinna, yeqqim ɣer rrif n yiwen n lbir. Ata ihi yuran di tseddarin-agi timezwura. Ṣaḥa, bɣiɣ kan ad awiɣ kan lwelha. D nwali argaz-agi Musa, d nnbi i yella, d argaz lɛali, d win iqeddcen ɣef Ṛebbi, d win iḥubben Sidi Ṛebbi ula d netta, ad nwali akka ar zdat. Ini-ak, yekker-d gar Imaṣriyen, yelmed akk tamusni ifazen. Yuɣal d argaz amusnaw iẓewren, ama deg imeslayen-is, ama di lecɣal-is. Dɣa Sidi Ṛebbi iburek-it, yefka-yas tamusni, yefka-yas, xas akken ur ẓriɣ ara ma ad nwali ar zdat, isqewqiw, ur ihedder ara akka, ur iṣeggem ara awal-is, lameɛna yeẓra d acu ara d-yini, yeẓra d acu ixeddem, u d argaz yesɛan tamusni, yettwarebba-d ɛla ḥsab, dɣa n yimir n la civilisation imaṣriyen. Voilà, d ageldun, voilà, ccɣel ugeldun i d-yettwarebba. Ageldun, gar igeldunen di tmurt, di lberj n Ferɛun akka, yekker-d yelli-s n Ferɛun, t-id irebban akkagi, yeɣra, yelmed akk ayen i lemden imeqqranen imaṣriyen di zzman akkagi. Yekker-d akka am usaru-nni, lfilm-nni n Sidna Musa, yefka-d akka lewṣef, yeɛni amek i yella, ulamma mačči kullec akken i yella lfilm-nni. Acu, nezmer ad nwali, yeɛni, belli Musa yekker-d akken ara yesselmed wawal n Sidi Ṛebbi di tlemmast imeqqranen-agi n Maṣer. D ageldun i d-yekker akkagi. Qabel Ferɛun. Ih, dagi nwala belli, ini-ak asmi yuɣal d argaz. Asmi yessaweḍ 40 n ssna. Dagi nhedder-d asmi yuɣal d argaz. Xaṭer, semmeḥ-iyi, parce que mi d-nenna icubek lɛahd aqdim akked lɛahd ajdid, cubken. Dagi, nekk ma win akka d-qqareɣ, qqareɣ-t-id di lecɣal n Ṛṛasul, ixef wis 7, taṣeddart tis 22, alamma à peu près ma d 28. Xaṭer dagi yenna-ak, mi yessaweḍ 40 iseggasen di leɛmer-is, yemmekta-d atmaten-is At Isṛayil, iruḥ ad iẓer d acu lḥala ideg yettɛicin. Yiwen wass iwala, d ayen akka d-ɣriḍ akka, mais dagi sprécisé-d cwiya. Non, yella wayagi, ayagi yella. Yella, yeɛni, mačči, ɣef wayen i d-nesla yura tura mi t-neɣra akkagi, deg yixef-agi, di tseddarin-agi, yenna-yak, mi yuɣal Musa d argaz. Awal i nebɣa ad neknu akken ad t-nefhem akkagi, yenna-yak iruḥ ad iẓer atmaten-is. Almi d tura, ur neẓra ara amek yeɛni i yeẓra d atmaten-is iɛebraniyen. Yettwarebba-d di tlemmast iferɛunen akkagi, igeldunen am wakken nesla. Ɣef win ɛna n ttrebga, Qader yuder-d yakan awal-agi gar-aneɣ akka uqbel tadwilt-agi. Ttrebga tusemma ilaq ad nemmekti belli yelli-s n Ferɛun, t-id-ijebden deg waman akka deg uswal-nni, d weltma-s i s-d-yewwin yemma-s deg uqcic-nni, i wakken ad tessuṭṭeḍ yerna s lijer ad txelleṣ. Iqqim, zzman-nni, deg teswiɛt-nni, ttekksen tuṭṭḍa i llufan akka, 4 snin, 4 iseggasen akkagi, nezmer ad d-nini tessuṭṭeḍ yemma-s, yemma-s n Ferɛun. Tṛebba-t, slemden-as d acu i d lɛadat-nsen, d acu, ulamma meẓẓi, lameɛna yessen d acu-t. Yeqqim deg wul-is ulamma yekker-d di tlemmast imaṣriyen, igeldunen, ayen akk i d-yelmed akken deg 4 snin-ines iseggasen imezwura, ur yettu ara. Yak i d-nniḍ asmi yewweḍ 40 iseggasen di leɛmer-is, d argaz, d ageldun, dɣa nezmer ad d-iniɣ dagi, ma la nezmer ad d-iniɣ lɣelṭa n Musa, i t-yewwin armi yenɣa yiwen umaṣri, yeẓra belli yella lbaṭel, yeẓra iɛebraniyen nɛettaben, yebɣa ad ixdem kra i wakken ad ten-id-yessufeɣ si liḥala-nni, deg lḥif i yellan. D acu lɣelṭa-is? Imi ur yerji ara, zemreɣ ad d-iniɣ le feu vert neɣ lweqt-is, ma ad ṣṣun akkagi, ma as-d-yini Sidi Ṛebbi d lweqt. Am akken yebɣa yezwar s yiman-is ad yexdem akken. Netta yerra-d s lexbar deg yiman-is belli Sidi Ṛebbi ihegga-t-id akka i uslelli n wegdud n wat Mais ur yerji ara ssaɛa ilaqen, matalan nezmer ad d-nini. Neɣ yewwi-d s lexbar. Ah, bien sûr. Bien sûr, xaṭi a Dda Yidir. Mačči imir-nni, mazal, mazal. Teswiɛt-nni, mazal. Teswiɛt-nni, imi yeqqel d argaz, yerna daɣen ilaq ad nṭil amek i s-qqaren lɛadat, winat n zzman. Argaz, ma as-tiniḍ argaz, d win yesɛan, asmi ara yesɛu 40 sna d asawen. D argaz. D argaz, ddaw 40 sna, mazal-it ddaw, mačči kan d ilemẓi, mazal-it ddaw leɛnaya n baba-s, mazal akka, c'est la tradition. Ar tura, ar tura Isṛayil, imi ara teṭṭiḍ, amek i s-qqaren, tura moderne, tura qqlen moderne, mais imi ara truḥeḍ ar Falesṭin, ad teṭṭileḍ Aɛraben, les Palestiniens, Ifalesṭiniyen yettɛicen, mazal-iten ttɛicen am lweqt-nni n zzman n Sidna Ɛisa. Dinna ara twaliḍ aṭas i yettruḥun i wid i yebɣan ad ɣren awal n Ṛebbi, les théologiens, bac ad ẓren amek i tella teswiɛt-nni, ttruḥun ar yiwet lǧiha, la Palestine, dinna tzemreḍ ad d-tiniḍ yeḥbes lweqt. Yeḥbes lweqt deg tikli-s. Yeɛni akken llan akken di zzman-nni n Sidna Ɛisa, mazal-iten lɛeqliya-nni-nsen, lɛadat-nsen, ṭṭbiɛa-nsen, u kullec, amek ttilin gar-asen, u kullec, mazal-iten ar tura akkenni. Win yebɣan ad yissin, yeɛni, amek ad yefhem tagella taqdimt, ɣas ma iruḥ ar dinna, ar Falesṭin. Tagi d tamenzut, u tis snat, Musa dagini, d lemɣiḍa i t-ɣaḍen. Ɣaḍen-t. Tzemreḍ ad d-tiniḍ, yeɛni, idammen ssawlen-d. Idammen ssawlen-d. Ur yeɛlim ara, xaṭer cimma ara ṭileɣ ar dagini. Imir mazal ur yeɛlim ara. Ɛebdelqader Usi, ilaq ad d-nini, yemmekta-d atmaten-is. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar, yemmekta-d atmaten-is. Am akken yewwi-d s lexbar, yeẓra belli d atmaten-is. Yeẓra, axaṭer nenna-d tikkelt tamezwarut, ma tecfam, yettwarebba azal n 4 snin, 5 snin, alamma d 6 snin. Donc, yewwi-d lsas n tudert-nni-ines, yewwi-d lsas n ttrebga-nni-ines akkenni, sɣur yemma-s, sɣur imawlan-is iɛebraniyen, xas akken yeqqim dima d ayla n yelli-s n Ferɛun, axaṭer d nettat i s-t-ifkan i yemma-s-nni i wakken ad t-yessuṭṭeḍ. Lameɛna, dagi, d ammekti d-yemmekta. Anu, acu i d-nniɣ nekk, neɣ ur ẓriɣ ara. Azal n 4 snin, 40 n sna, finalement, neɣ zemreɣ ad d-nini akka 35 neɣ 36 n sna, ur d-hdiren ara belli yesɛa kra n la relation akked ugdud-is. Ami d asmi yuɣal d argaz yezmer i yiman-is. Nekk, ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara imir-nni, di liḥala-agi, di teswiɛt-agi, belli yextar-it Sidi Ṛebbi i wakken ad d-isellek agdud-is di Maṣer. Dagi ur yeẓra, uma yeẓra d acu i yella. Yeẓra d idammen-is, yeẓra d agdud-is, yeẓra d aɛebrani i yella, mačči d amaṣri laṣel-is. D acu, nniɣ-ak-d mi d lɣelṭa yexdem, ur yerǧi ara, zemreɣ ad d-iniɣ, taswiɛt i yextar Sidi Ṛebbi i wakken ad Meɛna ur yessin ara Sidi Ṛebbi. Ur yessin ara, ɣas ma yella 5 snin-nni neɣ 6 snin-nni, iseggasen-nni imezwura, tṛebba-t-id d yemma-s, tesselmed-it, tleqqem-it deg cwiṭuḥ. Lameɛna, imi ara teṭṭileḍ deg 4 snin neɣ 5 snin, alamma d 40 sna, 35 sna. Ay d-yekker di tmast, zerriɛa-nni tezreɛ, mazal-itt tezreɛ. Lameɛna, ayen i d-yessen, ayen i d-iḥfeḍ, ayen i d-yelmed ar Imaṣriyen, xaṭer yuɣal yesqedec-it. D amaṣri. Yexdem akken i xeddmen Imaṣriyen. Yexdem akken i xeddmen Imaṣriyen, deg lfalsafa-nsen, deg lɛilm-nsen, deg tmusni-nsen. Safi, ur yessin ara, inna amek i s-qqaren, agellid Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Lameɛna, idammen n waytma-s, xaṭer netta yeɛlem belli d aɛibrani, meɛna aytma-s, am ticki ad d-tiniḍ, yeɛni, idammen n waytma-s ssawlen-d, refden tiɣri deg idammen-is netta. Gren tiɣri. Gren tiɣri. Gren tiɣri i wakken, s zdaxel, aya. Am nekkini tura, neɣ nekkni, ticki ad d-iḍru kra d Leqbayel, yettɣiḍ-aɣ lḥal. Ttagzagen idammen. Ad k-iɣiḍ lḥal, ad tfeqɛeḍ, neɣ ad tennuɣniḍ, neɣ nekkni s wid yettamnen s ugellid Sidna Ɛisa, nettruḥ ɣef tgecrar-nneɣ i wakken ad nessiwel a Ṛebbi. Acuɣer yeɛni, acuɣer aḥeqq-agi-nni, neɣ acuɣer wihin, acuɣer wihin. Akka daɣen ula d netta, meɛna ur yessin ara Ṛebbi. Urɛad t-id-imlal. Urɛad, urɛad. Ahat yesla i yis. Yezmer lḥal. Yezmer lḥal yesla yis. Xaṭer yemma-s tenna-yas-d kra. Meɛna daɣen aṭas i yesla. Ayen yesla ar Imaṣriyen, yugar s waṭas ayen yesla ɣef yemma-s. Ɣef dayni yenwa, netta yenwa-yas tura ad t-id-ɛeqlen. Ad t-id-ɛeqlen Iɛebraniyen. Belli iruḥ s tezmert-is. Iruḥ s tezmert-is. D acu ara yexdem tamenzut? Inɣa winna. Yeɛni, dagini, ad nẓer, yeɛni, Sidi Ṛebbi, xaṭer ad d-asent s tezmert-is i yebɣa ad d-isellek, ad d-iɛiwen atmaten-is, akka. S tezmert-is. Meɛna nwali ar zdat. Nwala ula d Iɛebraniyen, tusemma ẓer azekka-nni, yak iwala sin ttnaɣen akkenni, Iɛebraniyen, iruḥ, ilumm winna iḍelmen akken, ini-as, acu ara tekkateḍ a Rfiq-ik, d acu, Dɣa kkren-d ar ɣur-s, zemreɣ ad d-iniɣ ttmuqulen-t-id d amaṣri, d ageldun. Ttwalin-t. Am akken k-id-dexxlen akk ar ɣur-neɣ, akka, ɛni txedmeḍ akken i s-txedmeḍ akken. Donc, deg wayagi, am akken yenwa yiwen ur t-id-yeẓri. Yettkel Musa ayen i yexdem. Am akken l'affaire classée. Classée. Dagi yernu iɣil, même xas walan-t-id imi d amaṣri i yenɣa, xas walan-t-id iɛebraniyen, ur d-qqaren acemmek, yeɛni ad wten nneḥ. Inwa ad fehmen, inwa ad fehmen belli, voilà, netta d nihni s yiman-nsen i iɛeggḍen, i yessufɣen lexbar, i t-yezzenzen, akka nezmer ad d-nini yezzenzen-t, comme quoi d netta i yenɣan amaṣri. Dɣa nnan-as, dɣa, tebɣiḍ ad ɣ-txedmeḍ akken i txedmeḍ i umaṣri-nni tenɣiḍ? Ur ẓrin ara tura anwa i t-yezzenzen. Ur nezmir ad d-nini widak-nni i yessawḍen lexbar, d acu s-nnan. Nnan-as, xaṭer lukan mačči d nehni, lukan d imaṣriyen, atan nɣan-t déjà à l'avance. Ur d-hedder ɣef imaṣriyen, ur d-hedder ɣef sin-agi yettnaɣen akka, ɣef sin-agi i d-hedder akka, i d-hedder akka. Ur nezmir ad nehni i yessawḍen lexbar i Ferɛun akkagi. Ayen i d-iqqar wawal n Sidi Rebbi, ini-ak yewweḍ lexbar ɣer Ferɛun. Tura ansi d-yewweḍ i s-d-yessawḍen s lexbar, ur neɛlim ara. Ur neɛlim, ur nezmir ad nini d sin-agi. Qqaren tamegreḍt ur tt-issefra ara Rebbi. Yeɛni tamegreḍt ur tt-issefra ara Rebbi. Sin-agi, d acu, d iɛebraniyen, netta iruḥ ɣur-sen d ayetma-s. Nnan-as, anwa i k-id-isbedden i wakken ad tḥekmeḍ fell-aɣ, am akken ad yuɣal d ccaf fell-asen. D acu, dɣa, ad txedmeḍ akken, ad txedmeḍ akken, ittusemma, walan ar ɣur-s ccɣel am akken d aqettal akkagi, am akken d win bu tmegraḍ. Yesla daɣen Musa. Menhu i s-yennan akka? D win i yestɣelben akken fin nniḍen. Akka, ih. Dagi daɣen, Musa yerra-d s lexbar belli Ferɛun yesla, mačči kan yesla s lexbar-agi, iɣaḍ lḥal, yettnadi maḍi i wakken ad t-ineɣ, ad ineɣ Musa. Am akken i nesla yura dagi. Yugad. Yugad ɣef terwiḥt-is, acu ara yexdem Musa, acu i s-d-yeqqimen d tarewla. D tarewla, nezmer ad s-nefk isem i tedwilt n wass-agi, tarewla n Musa yerwel ɣer uneẓruf n Madyan akka, i wakken ara yemneɛ ɣef Ferɛun, yugad, xaṭer yeẓra Ferɛun ur yettḥezzib ara. Ula ma yekker-d ageldun di tlemmast, netta yeḥseb-it d yelli-s, d mmi-s, d yelli-s, d twacult-is, yettnadi ad t-ineɣ. Xaṭer ad tennaleḍ amaṣri ar ɣur-sen, tennuleḍ-ten akkit. Yettmiḥnanen deg ccer-nsen akken yebɣun ilin. D acu, Mačči d annect-nni kan. F acu fi t-inɣa? Yenɣa-t f lǧal uɛebrani. Yesban-d iman-is, yesban-d iman-is. Amek? Ssid yemmut, yemmut Ssid f lǧal n wakli. Akka. Yeɛni, mačči d ayen i yeqbel bunadem. Ɣur-sen d ttɛeddi. Ruḥ a Ɛebdelqader, ma yella kra tesɛiḍ ad s-d-tiniḍ. Yeɛni dagini, bunadem yezmer, yezmer bunadem, yeɛni ad ixemmem, ad s-yini belli s tezmert-is i yezmer ad ixdem leḥwayeǧ. Akka Musa dagini, yenwa-yas, yeɛni, s tezmert-is, yekker-d ar waytma-s i wakken, awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli mačči d lweqt-is. Nekkni tura ass-agini neɣɣar-it, xaṭac neṭṭalay ar deffir. Meɛna Musa, asmi ussan-nni i yettidir, akken i yettɛic-nni, deg teswiɛt-nni, ur ifaq ara s wayagini. Netta yenwa-yas, ahat ad as-d-fehmen, ad t-id-walin, ad t-id-ɛeqlen, d gma-tsen, lameɛna mačči d annect-nni. Ɛla kulli ḥal, dagini, d ayen at, yeɛni, d, amek ara s-nsemmi, le plan de Dieu, lxeṭṭa n Ṛebbi, lqesd n Sidi Ṛebbi. Lqesd n Sidi Ṛebbi. Yeẓra belli Musa ma ikemmel akkenni, d lmuḥal ad yili d argaz akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Safi Sidi Ṛebbi ilaq-as. Iɛemmed cwiya, nebɣa ad d-nini akka. Mačči d aɛemmed, yeɛni, Sidi Ṛebbi asmi ara iwali. Yeqqim di tmurt n Maṣer, ur d-itteffeɣ ara Musa akken d-iffeɣ akken après? Ur d-itteffeɣ ara akkenni. Ur d-itteffeɣ ara akkenni. Xaṭer Musa nwala-t dagini, yebɣa ad d-isellek s tezmert-is netta, s ufus-is. Meɛna, mačči d widak i, Sidi Ṛebbi ur yettqellib ara f wid yesɛan tazmert. Sidi Ṛebbi yettqellib ɣef wid. Yeɛni, yeqsed-d Sidi Ṛebbi, yeqsed-d i wakken i Musa ad t-yerr d imslelli, akka. Akka. Lameɛna, ur s-yenni ara, ruḥ ad tenɣeḍ albaɛḍ i wakken ad d-tili ssebba, neɣ ur s-yenni ara. Mazal dagini Musa ur yessin ara f Ṛebbi. Imi k-d-nniɣ, Musa, am akken yewwi-t lḥal, iɣaḍ-it lḥal ɣef iɛebraniyen i yettwali, netta yeẓra belli d atmaten-is, d agdud-is, iɣaḍ-it lḥal, iwala amaṣri yekkat, yesɛedda lbaṭel akka ɣef yiwen uɛebrani, yekker yewwet-it, yenɣa-t. Bon, ur t-yewwit ara ahat balak i wakken ad t-ineɣ, lameɛna yenɣa-t quand même. Yenɣa-t. Yenɣa-t, mačči s lɛemda. Yemmut quand même. Bon, yemmut, yebda, mais axaṭer ccɣel am akken, il a précipité les choses, yeffeɣ-it cwiya leɛqel, yezwar, yebɣa ad yerr agdud n wat Isṛayil d ilelliyen uqbel lawan, uqbel ad yili yewjed, uqbel Sidi Ṛebbi ad t-yeččar d tazmert, neɣ ad t-yeččar akka, ad s-d-yefk akka lberhanat. Sidi Ṛebbi, deg teswiɛt-nni, Sidi Ṛebbi ur s-d-iɣri ara i Musa i wakken ad isellek. Deg teswiɛt-nni. Ih, werɛad, iḥus. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-iniɣ akka. Iḥus cwiṭuḥ le patriotisme, cwiṭuḥ, yeɛni, idammen, akken d-nini. Idammen, idammen. Yella, yella. Ɣran-as-d idammen. Ɣran-d idammen. Gren tiɣri. Yeɛni, imi ara nmuqel, yeɛni, amek i tella liḥala dagi, Musa yella di tlemmast, zemreɣ ad d-iniɣ, n rrbeḥ akk n Maṣer akkagi. Ccɣel teswiɛt-nni n Yusef, kullec deg ufus-is akka, yella di tlemmast imeqqranen akk, igeldunen n Ferɛun akkagi dinna deg Maṣer. Ur t-ixuṣṣ kra, ayen yebɣa yers-d. Dagi daɣen, yella wayen yeḍran deg wul n Musa. Ur yeqbil ara lḥif n Iɛebraniyen, widak idammen-is. Yeqbel i wakken, ahat yuyes, melmi ara yekcem, ad ikkes lbaṭel-nni akkagi, ur yerǧi ara lebɣi n Sidi Ṛebbi, lweqt yextar i wakken ad s-yini, "Ruḥ, aql-i tura, nekk i k-innan." Dɣa izwar akka, yeɣleḍ. Zemreɣ ad d-iniɣ, ṛṛḥil iruḥ daɣen ar uneẓruf akka ar Madyan. 40 iseggasen yekka dinna, d lakul, am win iruḥen, yeɛni, ar lakul. Mazal ur telḥiq ara dinna dda. Non, mital, yeɛni, tarewla. Uqbel ad iruḥ ad yerwel, yella, akken d-nenna, d win yeɣran, d win yettwarebban, ɛla ḥsab, akken d-nenna akka, leqraya n Imaṣriyen di teswiɛt. Yerna d la civilisation, nihni d-isnulfan, am teqra snulfan-d, lameɛna d wid yeɣran, d agdud yesɛan akka ttaqaddum. D ṣṣeḥ, uẓan ar zdat, aṭas n leḥwayeǧ i xedmen, ama d lebnyan, ama aṭas n leḥwayeǧ i d-snulfan. Musa yesfayed-id seg wayen. Yesfayed-id, yella zemreɣ ad d-nɛet numéro 2, ya win zman, zman, akka, yettwaqeddem mliḥ. Yesɛa tamusni, yesɛa. Mital, lfilm-nni, asaru-nni, mital n Musa, les 10 commandements-nni, 10 lumrat-nni, nezmer ad nwali d acu, amek i d-yettwaqeddem Musa, yella d yiwen ugeldun ameqqran akk, yernu iɛeǧben aṭas i Ferɛun. Axaṭer deg lecɣal-is, deg lefhama, tamusni yesɛa. Akka, deg liḥala n Musa, yeɛni amek i yella ɣer wallen, mital, imeqqranen n Maṣer, yextar ad yeǧǧ akk ayenni i wakken ad isellek. Yeɛni, i wakken ad iruḥ ar tama n wegdud-is, idammen-is. Nezmer ad nɣer kra n tseddarin ar zdat? Ɣer-d, ɣer-d, ɣer-d. Mi hwa mi tewwḍeḍ ar trewla-agi, ruḥ kan direct amek yerwel, amek iɛedda yerwel. Ih, yerwel, donc, lmuqeddem n tmurt n Madyan, yewweḍ, yettas yewweḍ dagi, yerwel, yeffeɣ. Dagi yewweḍ yakan lbir-nni, nehder-d yakan, yewweḍ lbir-nni, yeqqim lbir-nni, tusma yerwel, tarewla, nenna-d yakan, tiseddarin i d-neɣra yakan, iruḥ. S tugdi yerwel. D acu, nenna-d belli yesla Ferɛun, d acu yexdem? Yugad yerwel, yugad ad t-ineɣ Ferɛun, neɣ ad ḥekmen fell-as, dɣa yerwel. Yerwel. Yerwel, yewweḍ ar Madyan, yenna-d, yeqqim ɣer yiwen n lbir, ɣer yiri n lbir akkagi. Yenna lmuqeddem n tmurt n Madyan yella yesɛa tullas, sebɛa teqcicin, yiwen wass usant-d ɣer lbir-nni ad agment aman, ad rnunt ad ččarent imdunen, ibidunen-nsent, i wakken ad swent lmal-nsent. Tusma kessent taqeḍɛit n baba-tsent. Lameɛna wwḍen-d kra imeksawen, qecɛen-tent syenna, dɣa yekker Musa iḥun fell-asent, yerna yessew taqeḍɛit-nsent. Mi d-uɣalent ɣer baba-tsent Riwal, yenna-yasent: "Acuɣer i d-tuɣalemt akka zik ass-agi?" Rrant-as: "Yiwen umaṣri isellek-aɣ seg ifassen imeksawen, yeččur-aɣ-d aman, yerna yefka i tqeḍɛit ad tsew." Dɣa yenna i yessi-s: "Anda-t urgaz-agi? Acuɣer i t-teǧǧamt dinna? Siwlemt-as i wakken ad yečč yid-neɣ." Yeqbel Musa ad yezdeɣ ɣer urgaz-nni i s-yefkan yelli-s Sifura. Tesɛa-d Sifura aqcic iwumi yefka Musa isem n Gercum, axaṭer yenna: "Nekk d aberrani di tmurt-agi." Ataya ihi ayen yuran di tseddarin-agi si 16 ar 22. Nwala daɣen amek, zemreɣ ad d-iniɣ dagi, Ṛebbi ur yeǧǧi ara Musa, ulamma yeɛni yexdem lɣelṭa akkagi, iqelleq akkagi, yebɣa ad ikkes lḥif ɣef atmaten-is. Dagi yewweḍ ɣer winna-s, ɣer yiwen umkan akkagi, tamurt n Madyan-agi, deg yiwen uneẓruf. Nwala amek i iḥun. Aneẓruf d ṣṣeḥra. Ṣṣeḥra, désert. Amkan yexlan akkagi. Amkan yexlan, lxal akkagi. Dinna i nwala, deg win i d-nesla akkagi, argaz-agi n Madyan, ihi, yesɛa yessi-s, ur yesɛi ara arrac akkagi. Yefka-yas yiwet seg yessi-s, Sifura, i yuɣ, teǧǧa-yas-d aqcic akka. Sin iqcicen. Tura dagi nehḍer-d Gercum, nek aqcic, tesɛa-d Sifura aqcic umi yefka Musa isem n Gercum. Axaṭer yenna d nekk, axaṭer nekk d aberrani di tmurt-agi. Tura nehder-d ɣef uqcic amezwaru i s-d-ilulen akkagi. Zemreɣ kan ad ḥebseɣ kan akka cṭaḥ, ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad s-d-iniɣ i Ɛebdelqader, ma tzemreḍ akka kan akka s kra imeslayen, ad d-tefkeḍ akka ttbut, ma yella tessneḍ, anda d-tuzga temdint akkin n Madyan, akka. Tamdint n Madyan tusa-d, mačči d tamdint ɛla kulli ḥal, mačči d tamdint, lǧiha, winat Madyan, yusa-d deg ṣṣeḥra, akken gar Maṣer d winat amek i s-qqaren d tmurt n Lurdun. Deg ṣṣeḥra-nni, din i d tamdint, winat amek i s-qqaren Madyan. Madyan, Madyan. Din i d amkan-nni, d ṣṣeḥra-nni. Acu kan, d kan lewhi, akka kan d-yac, akka, Musa. Ddew Lurdun. Ddew n temdint Lurdun. Timi yerwel deg Maṣer, iruḥ leǧwayeh n ṣṣeḥra. Akka. Leǧwayeh n ṣṣeḥra, imi ara taliḍ ar tama ufella, ad teffɣeḍ ar winna, ad teffɣeḍ ar Lurdun. Dinna i d ar lǧiha-nni i t-iwwi winat amek i s-qqaren, yeɛni, i t-iwwi ubrid, lameɛna neɛlem belli d Sidi Ṛebbi idda yid-s. Idda yid-s. Idda yid-s, ur t-yeǧǧi ara. Musa ur yeɛlim ara belli Sidi Ṛebbi yid-s i yella. Ur yeɛlim ara. Xaṭer wagi ilaq, yeɛni, bunadem ilaq ad t-nefhem mliḥ. Yenna-d ur ɛad t-id-imlal netta. Mazal ur yeɛlim ara. Xaṭer xas tikwal nekkni ur ɛad nessin Sidi Ṛebbi, mais Ṛebbi yessen-aneɣ. Sidi Ṛebbi. Meḥsub, même akka i s-teḍra i Musa, ur ɛad i t-id-découvri, ur ɛad yeẓri d anwa Sidi Ṛebbi, ur ɛad yehdir akked-s, ur ɛad i t-iwala akka face à face, xas akken ur t-iwala ara akka s wallen-is. Lameɛna Sidi Ṛebbi, netta i t-id-ixtaren, yella yetteddu yid-s. D'ailleurs, yefka-yas-d même tazmert. Agi d-nniɣ akka, yenna Dda Yidir, anda d-usan imeksawen-nni, bɣan ad ḥeqren yessi-s n riwal-nni, i wakken ur ttagment ara seg, netta i d-yekkren, iḥunn fell-asent. Voilà, isɛedda fell-asent, meḥsub, iɛedda fell-asent leɛnaya, iḥudd-itent, ifra-tent. Donc, ur sɛa acu s-txedmen imeksawen-nni, rewlen ruḥen. Lameɛna ad naf daki, teqqareḍ, yefka-yas yelli-s, amek Sidi Ṛebbi, quand même, ixdem-as ttawil, xas akken i deg uneẓruf, xas akken weḥd-s, xas akken d tarewla i d-yerwel, s tugdi-nni kul, lameɛna Sidi Ṛebbi ihegga-yas-d ayen nniḍen, yufa-d sseɛd-is dinna, ma nezmer ad d-nini akka. Tikkelt nniḍen, en tout cas, ad d-nawi, ad d-nernu awal deg wayen i d-nebda, Ɛebdelqader, a Dda Yidir, tanemmirt-ik ɣef wayen i ɣ-d-teɣriḍ. Kifaya kan, neɣ? Lweqt ur yesɛi ara, mačči kan d tazzla, nenna-d axi, surtout di tmurt akka n l'Europe, yettazzal akteṛ n tmurt n Lezzayer, akka. Lameɛna nweɛd atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, ad d-nuɣal akka ɣer teqsiṭ-agi, ad tt-id-neḥku. Di leɛḍil, akken i d-neqqar mkul tadwilt neɣ tikwal akka nettɛedday fell-as, ma teḥwaǧem akka lɛahd ajdid s trumit neɣ s taɛrabt, arut-aneɣ-d nekkni, ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ, d ayen nettraǧu deg-wen. Ma tesɛam akka asteqsi, neɣ tesɛam akka ṛṛay-nwen ad tt-id-tefkem, tikti-agi akka, neɣ même les critiques-nwen, nekkni axaṭer nettaɛraḍ ad d-nawi akken ayen imu nezmer, mais ma tesɛam ayen izemren ad ɣ-yenfeɛ, ad yerni di liman-nneɣ, ad yerni di leqdic-nneɣ, ur ttkakrut ara, arut-aneɣ-d, nekkni ad wen-d-ners leǧwab. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit.